Ukadi ufika mu ditunga, tshia kumpala wamona mfumu wa ditunga bua ye kuleja njila. C'est pourquoi ndi muluila mfumu bua se andeje njila, njila wa kuyila ne njila wa kuendela. Nashuwe muyina na ku Afrique du Sud, nashuwe muya ku Mputu. Kumpala kwa ku kwa kwa kutuluka. Abien Jacques Kabedi de mulama mvula ditukwadi. Mema ntuni mwena vula. Batu bamba ni mudi angomba wabena vula. Wabena vula. Wow. Mala baka ku présenter Nyangwila wa Mwamba. Ki mwa dia vita wa kwa. C'est le ministre de défense. Ye mumali. Wow. Tudi ni mukulumpa Chibuyi. Ki bakwa Chibuyi ba Mwamba Socrate. Mwena kabea ki mfumu wa salamu konzolo mwana. Exact. Ki memeo. Webe ji chef chukuna avant chef chukuna tuvuni tatu kalolo wa mukebe. Kalolo wa mukebe. Tuvuni saka wa mukebe. Jimbala wa mukebe kitatu wani. C'est la suite hein. Mukebe wa kayemba. Bukalenga bwa kwa tubwenda munzu bwa bana bakelekele. Ye mumanya mudi ngomba. Exact. Ubangila kudi mukulumpa ngani wakelekele kabangu ngoi chiteka teka bwa bwedi kudi mbala mwena mbala après mbala bwa kudi kabangu et kudi mbai après mbai kikabunji depuis 36 ilurembele wafiki munemu memakula mvula mbikila muntu umwele chimusoma laba mbola vula impeta mwenye. Exact. Itukwali mvula kimuloko to. Adi malaba wanta di ni bafuba kubunda. Adi chifu musanga to. Ulala bibi. Bulabo bweba. Udi mwene. Kiluhemba na shuwe muye. Kumalaba. Udi wakula. Jina dia Zambi omululu. Bankambu beba. Ni bankambu bali babakwala. Baditungete. Vraiment. Bikala chintu chimwa muluhemba. Di kibwala to. Exact. Na shuwe muye. Je pense mu décembre, au fin décembre, ni tukala neba munemu. Ce qui période wa malu makolo. Début janvier. OK. Mpala kwa kutuluka ku Mbujimayi mu bulabo bwa mwamba mukwange. Kala ni kantoa bishimishito. Kala mu mpayi. Dwanga takantoa. Udu wakula bikla baka kwebo. D'abord Zambia mudulu baka kwebo. Dubikla ni mwamba mukwange kimeme. Tokesha njila. Udu sans problème que kono muntu vukubunda. Voilà mon collègue. Voilà mon. Même kayemba. Mbenga nkono wa chimbala. Fumu wa bakwanga. Dina dia mwamba mkwanga. Ako chituo. Vraiment. Hinga na dimweba kaba hotel to. Anu dida bankambu. Yes. Tasula kwenye. Tasula kwenye. Tasula kwenye. Okay. Okay. Yes. Kumpala kwa ye kuya. Kudenga no kwenda. Na akula. Exact. Tushiya ditalala. Nakula kubakisha kudi bankambo. Meme ndi koku tshimuya lonso to ndi mpingana. En tout cas. Le pouvoir dit, c'est-à-dire nansha mema chef tshikuna singambi ni mufu tshitu tshili moyi. Tshivu koku ni moyi depuis 2004 changement mwenzeka mu famille regnante. Je pense que mumanyi. Oui. Bo kwama ntoto quand il y a eu ça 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 tshikuna wansaka kena kaenda. Kayembe usudi koku. Kudi ba mutombo kudi ba ba muninga wakalolo banganyi ye mumanyi. Kadi kayemba mwina pavuye mu centrale de tirage vuja ni bantu. Oui. To sangana kusomba mu nkwasa ye. Exact. Kusomba mu nkwasa. C'est depuis 2004 que je suis là. Mukalenga Polycarpe Kayembe Benganguna mfumu wa Bakuanga lelu tuba mwana mwakidila mwana wa Mukasai Oriental nyobanga chiluhemba wa muheshi dusuku mvuje chingani. Kadi luhemba sikibulapa. Luhemba kibwanga to. Luhemba c'est-à-dire lufumina kudi nzambi wa mudulu kudi bankambu betu. Tetu libena kabukulu. Muntu kena bwa kubuela muditunga kai mwana fumu. Padiye mbuela mbulaba bwa Bakuanga Mukasai Oriental mwenda. Muloko samba mfumu, muloko wela mfumu moyi, fale mfumu. Mwesha luhemba, mwesha bulaba. Na shibinga, na shivita. Kafika buyi nenda to, ki luhemba, didya mukana. Fala. Diye kukumona uri mumva mushindu kai hari mukwendera bwenya. To musanka bikola mvumu mwene nanu ku television, u radio badi bakula ni to professeur. Professeur kali munemu, lelu singamwa ni fara fara. Professeur ni musaka. Moto Tumikala kutoka. Moto lenda mpala bwa kulumbila ngwasa wa bulombo bwa Kasai Oriental. Wewe mfumu wa Kabukulu udi umwambila jikai bwa lubilu lwa masonga lu nchango Quel que soit bwini bwa ba candidat parce que ce n'est pas n'importe qui uri mulokngela moyi. Bwa lukai ngatu di luhemba, ngamwe di luhemba. Bwa nzambi wetu wa mudulu ni bankambu. Bikala kumpala ahatuka. Ikala gouverneur alama province wetu. Mudidi ya bankambu wetu province wetu tabu. Uya kumpala. Merci grand chef. Un message en français. Un Comment vous message vous en sentez? français, j'ai dit sincèrement merci à notre professeur. Il est arrivé chez nous, il est chez lui, qu'il soit à l'aise. Je pense que d'un moment à l'autre, il va rentrer, mais il est toujours avec nous. Au moment opportun, il va rentrer ici chez lui, qu'il fasse ce que nous voulons, qu'il parle au nom de nos ancêtres. Et tout le monde écoute, voilà. Celui qui vient de parler, ça nous a touchés, qu'on soit derrière lui. Voilà ma parole d'honneur à ma qualité de chef traditionnel. Et en ce qui concerne les élections des gouverneurs? Les élections, c'est-à-dire, moi je ne suis pas député pour élire, mais je sais que la voix du chef coutumier, la parole du chef coutumier, le chef de terre, que ça passe même devant les députés, pour qu'ils aient l'amabilité de dire que voilà, nous avons des gens, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, pour que notre province aille de l'avant. Qu'ils ne peuvent pas faire les erreurs comme par le passé, de prendre n'importe qui, finalement après 6 mois, on va commencer à regretter, voilà, qu'est-ce qu'il a fait pour nous. Quand on a des élus, les gens intelligents, les gens qui aiment bien leur province, là il faut jeter les fleurs. Chef Polycarpe, merci. Merci bien. Mukalenga Charles Chitenda, lelu jumwendela mfumu wa Bakwanga, bonso basanga, mumwendela bwenyi kwenda kumbelu. Mbwa chinju mufika mwabeo. Bon, tosikile bwa lubongo, nje mufika kwa mfumu, mfumu wa Bakwanga. Bari batuleje bwase, ari ufika mu gitunga. Tshia kumpala wamona mfumu wa ditunga bua ye kuleja njila. C'est pourquoi ndi muluila mfumu bua se andeje njila, njila wa kuyila ne njila wa kuendela. Mushindu kayi wa kuakididi? Ndi ne disanka dia bungi mfumu mungakidila mutu muntu wakidila bana babu. Mungakidila ne disanka dia bungi ne disanka didi ku muoyo wanyi ndi mungeshila nadio. Muni mudi mukuakidila bilengo yani dituishibua dia kubakula nkuasa? To nkuasa tukaba bakula kuasa kini ni tubakula kuasa ukadi deja koko. Tout à fait. Tuasakidila bwana. Tuasakidila mfumu.